Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Setabur Kolong Truk ya bosku. Saat ini kita sedang berada di sekitaran Batu Jomba, kurang lebih jauhnya 300 meter ya bosku. Di sini kita melihat pembongkaran jalan untuk memasang gorong-gorong ya bosku. Kita lanjut ke roda 6 ya bosku. Ini dihadang oleh Pak Polisi karena tidak bisa lewat ya bosku. Ini disuruh putar balik ya bosku, lewat jalan alternatif yang Pangaribuan. Oke bosku, putar balik langsung. Terus. Oke, silakan. Berhati-hati ya. Oke ya bosku, disuruh putar balik langsung oleh Pak Polisi ya bosku. Di sini kita melihat aliran air yang sangat deras ya bosku, yang tujuannya ke sungai bawah sana ya bosku. Ini aliran air ini datangnya dari gorong-gorong yang mau dibongkar ya bosku. Oke teman-teman, di sini kita melihat pengangkatan kayu-kayunya supaya dibongkar ya teman-teman. Ini kita melihat kayunya dinaikkan lagi ke atas dan jalannya akan segera dibongkar ya teman-teman. Oke teman-teman, kita lihat di sini kita melihat parit yang sumbat ya teman-teman, yang tujuannya ke gorong-gorong sana ya teman-teman. Di sini kita melihat gorong-gorong yang akan mau diperbaiki ya teman-teman, tapi di sana paritnya sumbat sehingga terjadi kehancuran atau hampir amblas ya teman-teman. Oke teman-teman, ini kayunya diangkat ya teman-teman, atau pasaknya diangkat dan dipindahkan ke atas ya teman-teman. Oke. Oke teman-teman, di sana kita melihat minibus ya teman-teman.
yang tujuannya arah ke Medan ya teman-teman. Dan 1 unit kol diesel engkel ya teman-teman. Kita lanjut lagi pengangkatan pasak atau kayu-kayunya ya teman-teman. Wih. Lepas. Amblas teman-teman. Satu unit pick up L300 ya teman-teman. Maaf untuk pengguna jalan, ini jalannya terganggu teman-teman akibat jalannya hampir amblas ya teman-teman. Lokasinya di sebelum Batu Jomba, kurang lebih jauhnya 300 meter ya teman-teman. Ini arah Singkuan dan ini arah Medan ya teman-teman. Oke, 1 unit Gramex lagi. Woi, kita kena ya teman-teman. Teman-teman, di sini pekerjaannya agak sedikit lama ya teman-teman, karena pengambilan pasaknya tidak langsung semua. Ini dilakukan satu persatu, makanya terlihat agak lambat atau lama ya teman-teman. Oke, lanjut Fortuner. Oke bang. Sepertinya itu pasaknya lumayan kuat ya teman-teman, sehingga beratnya atau skavatornya hampir tumbang juga ya. Ini lumayan kuat ya teman-teman. jago. Oke teman-teman, di sini taunya. Oke teman-teman, di sini taunya ada yang mempunyai tenaga hero ya.
nggak Mas? TKB. Udah aja tuh, biarin aja tuh. Beratan tanah ya. Inilah, ha. Panjangan kali enggak? Panjangan. Potong aja. Potong. Oke ya. Tunggu panggil barang dulu. Mana bantengnya? Taruh di ujung air itu. Dinding itu kan? Nah, di ujung air kan enggak kena tali. Kalau ditancap kan, ya itu dilepas dulu sana. Sade bawa gas, sade mau juga. Kalau ditancap kan. Lepas dulu, lepas. Yang mau begini. Ujung air ini, di ujung air. Ini. Enggak tanjakan keluar dulu, keluar dulu. Keluar sana. Tanjakan di ujung air itu. Nah, lagi, nanti kena tali. Nah, pegang air bang, jangan tekan. Jangan bengkok, jangan bengkok. Jangan bengkok. Bahaya, Pak. Bahaya, dalam. Tendangan kemari. Tendangkan. Merangin kemari. Merangin ke depan. Wih, patah ya teman-teman. Oh bang, kita lanjut lagi pembongkaran ya teman-teman.
sekitaran ni na dito, sekitaran ni ay. Asini. Masih kemungkinan nyawa. Terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa subscribe and share and comment di channel Stabur Holong Truk ya teman-teman. Sekian dulu dari video saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.